وبالإسلام دينا وبمحمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي اختار الإسلام دينا وجعله فوق الأديان كلها وجعل نبيه إمام المرسلين وخاتم النبيين. الحمد لله الذي اختار لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم أبر الناس أصحابا، واختار له أطهرن نساء أزواجا، وجعلهن أمهاتا للمؤمنين أبدا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Aray ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Hannde kadi en tummbondirii ka ganngunal meɗen ɗoo, oo ɗoo radio meɗen Familia 105.3, ɗe wondi e sayhuuɓe meɗen, karamokooɓe meɗen, wano Ustaaz Abdallah Mombeya Ba. Haray hannde ko kamɓe joganii en mawdu on, insha Allah. Aray ɓe suɓanii en ɗoo mawdu o labaaɗo. Ko woni ɗun ko fii pottal ɓee ɗoo julɓe ka diina Lislaam. Pottal julɓe ɓen ka diina Lislaam woni ko ɓe suɓanii en mawdu meɗen on hannde. Aray ɗe wondi e suka meɗen ɗoo kadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Onsay ustaaz en présentay mo, insha Allah. Aray min ko Muhammad Baylo Bari, jibinande Daabola Dogome, koolo hinde wano anndirɗen non. Haray hannde kadi en tolnii ɓee ɗoo sayhuuɓe meɗen. Aray Ustaaz Abdallah, meɗen wi'ana on assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam. Aray ko saɗi mooɗon ka tooli mooɗon ka ganngunal meɗen Familia 105.3, meɗen wi'ana on ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Haray men watti micro on e sookeejo mooɗon, insha Allah, en alaa juutinde. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام وعلى سلامة العقيدة، وله الحمد والشكر على ما أنعم علينا من الإمداد والإرشاد، وصلى الله وسلم على المختار الذي ليس كمثله في البشر، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، musiɓɓe amen ka diina Islaam, musiɓɓe amen e enɗam, heɗitiiɓe men fewndo ɗoo ka radio meɗen Familia FM, fréquence on ko 105.3. On fow e mooɗon meɗen sanni on, no Ustaaz Baylo holliri nin, meɗen tolni on ka émission meɗen ɗoo, ka jonnde meɗen ɗoo, ka maakodal meɗen ɗoo, ka tintodal meɗen ɗoo. Fii yo en ɓeydondir e kaa ɗoo diina ka Allahu subhanahu wa ta'ala suɓanii en, ka o tagiri en sabu muuɗum, ka o yiɗi o yarli dewe waɗeteeɗe e muuɗum. Fama siwahu fa laysa bi maqbul. Kala ko wonaa Islaam, ɗum wonaa ko jaɓetee. Selon Alqur'aanaare nden ko janni kon, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu." Kala ɗaɓɓuɗo tanaa Islaamu ko diininora, on ɗon o jaɓantaake. Ko tippude on aaya ɗon wi'uɗen wonde oo ɗoo diina Islaam ko kaa ɗoo woni diina bajja ka Allahu subhanahu wa ta'ala holli en wonde himo jaɓa dewe mum. So tawii non o suɓanike en kaa ɗoo diina Islaam, o waɗi en julɓe, haray no haani ka yetten mo, ko ɗum adorɗen, alhamdulillahi alal Islaam. En yettii mo kanko Allah, en jarnii mo e dow Islaam. E nder Islaam on kadi, en yettii mo kanko Allah, en jarnii mo e dow sellugol finde. Ɗum woni fiɓugol finde Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, kamɓe woni Alfirqatul Mansuura, kamɓe woni Alfirqatul Naajiya. Yimɓe ɓe shari'a on wallitotoo sabu Alqur'aana e Sunna no sembini ɓe, walla hiɓe sembinori Alqur'aana e Sunna. Wano goɗɗo e karamokooɓe mawɓe maakiri non, "Nahnu qawmun naduru ma'a dalili." Enen ko en yimɓe ko dalil on, qaala Allahu e qaala Rasulu e ijma'ul a'imma, ko e hoore ɗum wonɗen yahude. La natadayyan bil hawa, enen en diininorta e rewirta Alla beleeɗe e fefindande. Nden ɗon finde, aqidatu ahli sunnati wal jama'a, ko finde nde Alla haana yetteede jarnee e dow muuɗum, en jarnii mo jaaroore nde o foddi, en yettii mo yettoore nde o hanndi. Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, en fuɗɗorii wonde laysa ka mislihi fil bashar. Sifa maɓɓe, yeru maɓɓe, alaa ka ɓanndinke. Bal ko binndi holli en, kooho maɓɓe on ko Jibriilu alayhi salam. Kooho maɓɓe kamɓe e Jibriilu on ko Allahu tabaaraka wa ta'ala, kooho alaa senngo dow maɓɓe sinaa ɓee ɗoo ɗiɗo. Sabu ko Jibriilu woni ko janni ɓe, allamahu shadidul quwa, neɗɗo fow no ɓurni cerno muuɗum e hoore muuɗum. Allahu akbar. Allahu tabaaraka wa ta'ala woni jon diina kan, Alla suɓii ɓe, nuli ɓe. Ɗum waɗi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ɓe maaki, "Nazara Allahu fi qulubil ibad, fa wajada anna qalba Muhammadin atyabaha, fakhtarahu nabiyyan wa rasula." Allahu ndaaru ɓerɗe tagu ngun fop, o tawi ko ɓernde Muhammadu nden ɓuri moƴƴude, ko nden ɓuri laaɓude, o suɓii mo, o waɗi mo nelaaɗo annabaajo. Summa nazara fi qulubil ibad, fa wajada anna qulubal ashabi atyabaha, fakhtarahum linnabiyyi wuzara'a. O yilti, o ndaari ɓerɗe tagu ngun heddiiɓe ɓen, o tawi ko ɓerɗe ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓuri laaɓude, ko ɗen ɓuri moƴƴude, ko ɗen ɓuri kelɗude ko wallitoo diina. O suɓii ɓee ɗoo sahaabaaɓe, o waɗi ɓe wallitotooɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allahu tabaaraka wa ta'ala dullanaari ɓe, o wi'i, "Lawla rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi." Sinaa no ɓee ɗoo worɓe goonginɓe kon ko ahodi e Alla kon, jaɓugol diina kan, walla sunna on, walla annabaajo on, walla Qur'aana on, diina kan waataano en hewtude ka wonɗen ɗoo. Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Qur'aana no anndini en wonde wa maɓɓe tagaaka e tagu ngun e ɓanndinke. Maakuuji maɓɓe ɗin, hadiiseeje selluɗe ɗen, gaa e maɓɓe no holli wonde sifa maɓɓe alaa e tagu ngun. Hay seedefuyeeji ayɓe heeferaaɓe no goongini ko ko wi'uɗen ɗoo. Senngo Alqur'aan, min ash-shawahidi al-Qur'aniyya, Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Men nulaari ma an Muhammad, si wonaa ko a yurmeende wonande winndere nden, sympathie à toute l'humanité. Mercy to the universe. Nulaaɗo yurmeende faade e winndere nden fof. Ɓe maakani en ka hadiiseeje maɓɓe wonde, "Ana khayru waladi Aadama fala fakhra." Ɓiɓɓe Aadama ɓen ko min ɓuri moƴƴude, wonaa non mantagol de. Ɓe maaki, "Ana khayrun min abi," ko min woni ɓiɗɗo ɓurɗo ben mun on. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Min ash-shawahidi, no jeyaa e seedefuyeeji immorde e ayɓe Islaamu ɓen tigi, walla hay si naa ɓe ayɓe kono naa ɓe julɓe, ndaaren oo ɗoo wi'eteeɗo George Bernard Shaw. George Bernard Shaw, laaminooɗo laamu mawnungu Angleterre, o wi'i si tawiino problemji aduna on fow ƴettaama, weeɓitaama e hoore taabal, annabaajo Aarabuuɓe ɓen, kanko non o wi'iri the prophet of the Arabs. O ɓannaama ka taabal ɗon yo regil problemji tageefo ngon, baasal, murtaldu, anngal nunɗal, tooɲe, ɓitteende, ɲabbuuli, kataaji, ngaynguuji. O regilayno ɗiɗi fow e majji, haray mo ɓanni taasi mum, hara o gaynaari ko yarde. Allahu akbar. Ɗum ɗoo ko seedefuye George Bernard Shaw, laaminooɗo Angleterre, laamu tiiɗungu. O laami haa o laami primature on. Si en ndaari oo ɗoo wi'eteeɗo Roger Garaudy. En anndi Roger Garaudy, o woni ambassadeur France UNESCO teleren duuɓi 7. Himo lonti gouvernement France on ka UNESCO, ka suudu fii ganndal salndu ndun ka Umamil Muttahida, ka Nations Unies. Oo ɗoo o wi'i, Le monde est un accident. La solution, c'est le prophète de l'Arabie. O wi'i aduna on ko e bone woni, ko e accident woni. Ñawndo ko faandi wi'ugol annabaajo Aarabe ɓen. Aduna on fow no e kata, aduna on fow no e tana, lekki kin ko hombo? Ko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Si en ndaari John Chetmore, oɗo astronome jo walla océanographique jo molanaaɗo, jannguɗo fii maaje ɗen e di'e ɗen e baharuuji ɗin, o wi'i, "We flied high and we dumped down. We found the great man, the greatest man, that is Muhammad." O wi'i, "Min ƴawii dow, min cippike ley haa ka ɓuri luggude ɗon. Ƴawgol ngol dow ko min yahi haa ka ɓuri toowitude ka weeyo ɗon. Min cippitike ley, min ukkike ka baharuuji, min yehi haa ka ɓuri luggude ɗon. Min tawi neɗɗo ɓurɗo foorude on e tagu Alla ngun ko Muhammad." Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallam. Hiɗen anndi Neil Armstrong ko yewti kon fii ɓay o ƴawii dow ga noddinaandu ndu o nanoynoo ndun, "Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi" on. O wi'ino tigi tigi on, si en añii Muhammadu ka leydi ga, ko tedduɗo ka dow ga. Sabu men nanii innde makko no ewnee nder ton en sonore. Ko wi'etee en sonore, ko hino nootondira. Écho, en écho, en sonore. Alhamdulillah. Men nanii fii makko no nootondira dow ton. Ɓe inni, "Ko honɗun nanɗaa?" O wi'i, "Mi waawataa wowlirde no wowliraa non ka Aarabu, kono non si wowloowo wowlii, mi wi'ay ko ɗun ɗoo mi nani." Ɓe ɓanni noddinaandu, nde salliijo on hewtunoo ka "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah", o wi'i, "That's it." Ko ɗun nii, ko ɗun ɗoo tigi men nani. Allahu akbar. Idan, oo ɗoo sifa makko alaa e tagu Alla ngun, kamɓe annabiijo on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. En yettii Alla wonde mofte maɓɓe, en torike Alla yo Alla ñinnu en e dow muuɗum. Amin ya rabbal alamin. En anndi Faranseejo goo kadi no windi deftere no wi'ee Og Mandino. Himo wi'i nde Les 30 jours. Hara naa nde a deftere Les Malheureuses Églises. Himo yewti e mayre, o wi'i wo hino ŋalɗini mo e oo ɗoo annabaajo julɓe ɓen. Kono ko sembinaaɗo taguɗo winndere nden. Ko ɗun si noddaango makko ngon e nder duuɓi 30, tawi alaa ka heddi e kontinanji ɗin ka tawata ngo hewtaari. Allahu akbar. نشاهد اليوم آثار دعوة النبي صلى الله عليه وسلم على وجه الأرض، على كرة الأرض. Hiɗen seeditii hannde batteeji noddaango Nelaaɗo ngon sallallahu alayhi wa sallam e hoore leydi Alla ndin. Jibolorta ko Jabalu Tariq bun Ziyad, Mozambique ko Muusa ibnu Bik, Islamabad ko Islam Abadan, Iceland ko Islamland, e ko waywa muuɗum. Portugal ko Ardu Burtuqal. Allahu akbar. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si wano ɓee ɗoo woni annabaajo meɗen, woni ñentinteeɗo meɗen, haani ka wakkiloɗen, annden ɗum, yiɗen ɗum, hara en jaɓaali majjuɗo majjina en gaa e maɓɓe. Wallahi. Ceerno Muhammad Baylo, Naam. Toɓɓere nde wonɗen yewtude nden fii muuɗum, fii pottal julɓe ɓen e haanugol fottugol julɓe ɓen, ko ko haanunoo, kono ko honno wonirta? Ndaaren ka suuratu Huud, aaya 118 haa ka aaya 119. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم." Allahu tabaaraka wa ta'ala o yewti kadi e aaya goo kadi, ɗum ka suuratu Yunus, simoore wi'etee nden Yunus, ɗum ko Jonas, selon Bible on. Aaya 99, Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين." Mu'minin. Si en ndaari ɗee aayeeje to, en ndaari ley ga, en aray jooni e résumé karamokooɓe ɓen e baŋŋe majje. Aaya on ka suuratu Huud, Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "ولو شاء ربك." Eɗa anndi ko fii honɗun eɗen anndintini nden yewtere, Cheikh Baylo? Naam. Sukaaɓe meɗen no woodi hannde, min mi ɗuuɗaa ndaarugol vidéoji maɓɓe e yewtereeji maɓɓe ka réseaux sociaux ji wano Facebook. Kono no woodi yi'ooɓe ton ko himmi, ko mi haani humpitaade, ɓe addana lan mi ndaara, ɓe lanndoo lan avis an e muuɗum. E suka addani lan vidéoji ko soromboji ɗi waɗi, wano vidéoji tati, sukaaɓe meɗen ɗiɗo ɓen ko blogueur ɓe, goɗɗo on o intervenu tun. Wonde haray onon ɓe karamokooɓe, onon ɓe waajotooɓe, jannooɓe, julnooɓe, khutubooɓe, on maapinii men. On maapinii men yeddondiral mon ngal e lurre mon ɗen. Ɗum ɓittinii men, tampinii men. Naam. On anndi ɓee sukaaɓe no duwa walliteede. Puisque ɓe aani. Holli wonde ko ɓe blogueur ɓe, kono ɓe yiɗi diina kan. Si goɗɗo aani fii huunde, ko honɗum aaninay ma? Ko ko welay ma ka. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Muti'un. Sa yiɗi a ɗoftoto. Sa yi'i ɓe jokki karamokooɓe ɓen hiɓe lanndoo, hiɓe holla ɓitteende maɓɓe wonki e anndeeji maɓɓe, ko ɓay diina kan no wela ɓe, hiɗen jarni ɓe. Alhamdulillah. No woodi e maɓɓe, kamɓe sukaaɓe blogueur ɓe ɓen, min kam jooɗi ɗo ko baaba en tun haa hannde ɓe wi'ata lan ay ustaz. Si ɓe noddi ko baaba en ɓe maakata, hara non ko seeɗani mi hecci ɓe. Wallahi. Ngelike ko teddingol Islaamu. En yii metteende ko yoga e maɓɓe holli ɗe balɗe ɗo, ko paykoy, koy ɓiraaɗan. Accaari ukkaade e hunduko muuɗum, ƴetti hunduko muuɗum fewtini wa Doktoru Muhammadu Wuri Bari en, hafizahullah wa ra'ahu, mawɓe ka alluwal, mawɓe ka duuɓi. Wallahi. Waare nden anndini en ko mawɓe ka duuɓi, alluwal ngal itti e sikke. Wallahi. Yoga e sukaaɓe tawooɓe ko blogooɓe. Walla woɓɓe ko, maanaa ko wi'eten ko e yimɓe tun ka réseaux sociaux ji, kono ɓe wi'i haaniraa non. Ɓe kondani. Jazahumullahu khayran. Kono annden tun, cernooɓe ɓen yi'aa ɗun ko satteende e maɓɓe. Ko cernoojo yennetee fii diina, e ko cernoojo aybintee fii diina. Kanko e mo anndi ɗun ɗon ko ko ɓuri fanɗude e ko moƴƴuɓe aranɓe heɓunoo fii goonga woni ko o heɓi ɗon. Sabu woɓɓe daaɗe mun taƴano fii diina kan. Allahu akbar. Woɓɓe juuɗe mun ittano fii diina kan, woɓɓe wonkiiji mun ittano fii diina kan. Woɓɓe raɗaa yaltinaa. Woɓɓe raɗaa ka galleeji muuɗum sabu goonga on. Ko woni tun, si tawii woni senngo ɓinngel maaɗa, haray no maapina kala jon haqqil, fii an on a kontaa ɗun ko tanaa e maaɗa. Puusuɓe ɓen kadi yo ɗun waɗu, walla wonɓe puusude yo ɗun waɗu ɓen, ɓe tonotaako. Si hunduko juutuko bugaama e goɗɗo, ɲande ke gaynide e makko woo ko turnanay buginooɗo ko on. Ndaaru kolli ɗin, si a waɗii nduuɗo a fewtinii goɗɗo, haray nayiiji ɗin no fewtu maa. Ɲande haala lanni hoore gaɲo woo, ko giɗo wontata gaɲo. Allahu akbar. Ko ɗun waɗi, weltorɓe ɗun ɓen, yo ɓe anndu ɓe gaɲaaki, ɓe perdu. Bal hiɓe incitude problème e leydi ndin kadi. Sabu jon ɓeynguure, jon taalibaaɓe, jon duɗe, no gasa oɗa heɓa haqqil muɲɲagol, goɗɗo goo ronka waawde muɲɲaade. O yennira non kanko kadi. Ɓay yawiiɗo on no woodi tedduɓe makko. Woɓɓe kadi no waawi yennude tedduɓe makko ɓen. Qur'aana wi'ino, "La tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bi ghayri ilmin." Ka. Ɓeya rewooɓe sanamu ɓen. Alla wi'i wota on yennu sanamuuji maɓɓe ɗin sako ɓe yenna Alla mon on. Hiɓe mari cernooɓe, hiɓe mari mawɓe, hiɓe anndaa. Kono jon haqqil yennataa ben goɗɗo saanga o yenni ben makko. Jon haqqil yawotaako cerno goɗɗo saanga o yawii cerno makko. Kono non, ɲande hawri e bona haqqil en woo, no gasa hay si ko junngo e junngo waɗoyay. Ko ɗun waɗi en yiɗaa yo Alla dandu en ɗun ka leydi meɗen ɗoo. Leydi ɓuttu, leydi waɗaandi barki, leydi ndi anndanɗaa hoore maa kala problème yaltinɗo hoore Alla no ɗibbanɗe en mo. Alhamdulillah. Hiɗen jarni Alla. Ɗee ɗoo aayeeje, "Walaw sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida." Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, si jooma maa yiɗiino, o waɗayno yimɓe ɓen fow jamaa gooto. Awa waɗayno yimɓe ɓen fow Shi'a. Ma o waɗa yimɓe ɓen fow Suufi. Ma o waɗa yimɓe ɓen fow Sunna. Ma o waɗa yimɓe ɓen fow Ahmadiyya. Ma o waɗa yimɓe ɓen fow honɗun Naqshbandiyya. Ma Sajiliya. Ma o waɗa yimɓe ɓen fow Tabligh. Kono naa ɗun o yiɗi, kanko Alla. O wi'i, "La ja'ala an-nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna yakhtalifun." Allahu Akbar. Si o waɗiino yimɓe ɓen mofte goote e firo goo, wa la yazaluna, ɓe seerataano kadi, mukhtalifina, ɓe lurra e ɗun ɗon kadi. On anndi o aaya ɗoo, faamugol o aaya ɗoo ɓuttinay ɓernde. Hiɗen wallitora ɗun ɓee ɗoo sukaaɓe jogiiɓe nde annde, yo ɓe anndu naa yimɓe ɓen ɗun ɗoo iwri ko e muuyaango Alla. Allahu Akbar. Wa la yazaluna mukhtalifina. Hay si ɓe wonno aaden gooto, ɓe seerataano hiɓe lurra ton. Ya subhanallah. Goɗɗo wi'i lan ɗee balɗe ɗoo, woɓɓe wirdi nokku goo, hiɓe wirdaade wazifa asuru juma, teleren dow ga. Patron jo ari okki ɓe ɗon 5 millions. Ɓe wallinno jikiriiji ɗin, ɓe piiri fii majji. Andi, goɗɗum ngo yani ko tawata hande kadi na zikrullahi on. Ɓe yejjiti zikrullahi, wala zikrullahi akbar on. Ɗum ɗo yejjitaama jooni, giggol buuɗi ɗin waɗi haa ɓe piiri fii 5 millions on. Allahu akbar. En faamondiri? Awa. Wiyetee ɓen ahlu sunna al jamaa, nde wonɓe wiide ɓeeɗa kelɗa ka sunna. Won wiyooɓe madakhila, e wiyooɓe salafiya, e wiyooɓe hizbiya, e ko e wa muɗum ka. Fii ɓe woni fidde, fii ɓe woni finde wootere, aqida wahida, wala yazaluna yakhtalifun. Ɓe seeraari ɓe lurrude ɗon kadi ka. Ok. Blogueur ɓe ɓen e hoore mum, hiɓe lurrude ton ka ɓe alaa lurrude, hiɓe haɓude. Ɓe haɓude. Mi wowlay innde maɓɓe. Ɓay ko yiɗuɓe lan, mi jammitay ɓe ɗoo. Wallahi, si ɓe yiɗaano lan, mi woltaano. Heɗen anndi Barry White. E oya honno Paykun Saare, naari ko jaatigiiɓe. Wonaa weldunooɓe, naɓidunooɓe. Wallahi. Hannde mo bee maɓɓe no ƴetti position. Holli jaka hay ka blog ton, divergence d'opinion no ton. Ay Toola Ba kadi e karamokoojo goo no oya, Toola. Toola Ba. E o karamokoojo. Toola Ba e Oustaz Mahinka Ngesa. Mahinka Ngesa, mi on no yenna ɗee balɗe. Ceerno Mouhamadou Bari. Naam. Ceerno Mouhamadou Bari. Naam. E Toola, ɓee ɗoo ko weldunooɓe. Hiɓe gollude gollal gootal ka Facebook. Wallahi. Yottingol findina yimɓe ɓen, kono ɓe lurrii ka. Wallahi. Haa en nani good morning, good afternoon e good evening ka. Ya akhil karim, holli wonde jaka ɗon kadi no ton. Iwen ton aren ka politique. Ka politique no nanondira, no fotta, no feppa, ɗon kadi ɗen sutii. Aren ka fii leñol ngol, ɓantal, e mooɓagol, e wonugol leñol ngol huunde wootere. Hiɗen sutii kon dogude kon hakkunde coordination Fuuta on e Tabital Pulaaku. Wallahi. Izan partout, il y a la divergence. Ka ballon, la même chose. Yimɓe ɓen heɓay ideeji sertuɗi, ɓe heɓay opinionji sertuɗi. Ko ɗum waɗi haray ɓuttinee ɓerɗe mon ɗen, on waawataa ɗanninde lurral hakkunde julɓe ɓen. Kono non hiɗon waawi ɗanninde yiite fokkitunde hakkunde julɓe ɓen, si tawii adday konnaagu e ngayngu e hare. E haaside. E haasidaaku. Ɗum ɗon julɗo fof no haani waawde ittude ɗum. Julɗo fof yo daro fii yo iwu. Hara naa jooɗotooɓe ka wowli woo ko fii yo ɓeydu konnaagu e haasidi. Wonu ko wonɗaa. Kono yiɗu ko Alla tagi kon. Yiɗu tagu Alla ngun, sabu Alla kañun no yiɗi ko tagi kon. Ko e hoore ɗun o tagi ɓe. Teddinaa ko Alla tagi kon. Sabu, "Walaqad karramnaa banii Aadama" on. Haray, haqiiqatan, ko faalaɗen wi'ude, oo ɗoo aaya yeetike en wonde, "Walaw shaa'a rabbuka la ja'ala annaasa ummatan waahida, wala yazaaluuna yakhtalifuuna." Ɓe wonayno huunde wootere, ɓe seedataa kadi ɓe lurra. Ɗun ko firo firooɓe goo, ndaaroyee Imaam Qataada ko firi aaya on kon. Yahen ka Tafsiirul Jalaalayni, maa ka Tafsiirul Tabari, maa ka Tafsiirul Baghawi, alayhim rahmatullah. Ndaaren ko honɗun ɓee ɗoo firi aaya on. Ɓe addi ɗon konnguɗi wano Abu Ja'far. Ɓe addi ɗon konnguɗi wano Abul Huseyn. Firooɓe Alqur'aana anndaaɓe, moolanaaɓe. Ɓee ɗoo ɓe wi'i, "Walaw shaa'a rabbuka la ja'ala annaasa ummatan waahidan." Si Alla yiɗno, waɗayno yimɓe ɓen fow kan gooto. "Wala yazaaluuna yakhtalifuuna." Kono hay yimɓe ɓen alaa seedude, hiɓe lurra. "Illa man rahima rabbuka." Sinaa mo Alla yurmaa on, o pottitii. Si karamokooɓe yewtooɓe fii diina, hay si ko kan opposé, si tawii ɓe nanngondirii, a alaa ganndal diina, potto, wota arbitre. Ɗon anndi neene goɗɗo e ben makko si nanngondirii, ko honɗun moƴƴani ɓiɗɗo on? Ko yo potto. Ko yo potto ka. Cernooɓe jannuɓe ma ɗiɗo si nanngondirii, ko honɗun waɗɗi ma? Ko yo potto. Si yewtooɓe diina, kan opposéji nanngondirii, a janngaa diina, potto. Si naa ɗun, si a ukkike, ko an wonoyta hayre bugondirteende nden. A faami yewtere nden? Naam. Eɗon anndi si wi'aama ɗoo jooni mouvement no e saare nden, manifestant e poliisi. Ko honɓe ɓurata tampude? Wonaa kaaƴe ɗen? Kaaƴe ɗen. Manifestant ko kaaƴe ɗen bugotoo. Wonde poliisi kadi ko ɗen ƴettata bugo. E pa hayre no tampi fewndo manifestation. Idan, neɗɗo mo alaa ganndal si yollike hakkunde ɓee yimɓe jannguɓe, mo bee no janngi ko mun kon haa ɓenndi e mun no darii no defandude. Alla wi'iino en, "Wa kullu hizbin bima ladayhim farihuna." Mo bee no weltori ko mun kon, no hoolii ko ɗun ɓuri kelɗude. An a rondike majjere maa nden, a ari a ɓisike ɗon, a wi'i a wallay goɗɗo, hiɗa heɗaa ko an wonoyta loyru, hiɗon anndi. Si loyru no, yimɓe no piindirirde loyru, a tawoyay hay si ɓalli maɓɓe no barmi, kono loyru ndun kan ndu woocoto. Maanaa an wonɗo, maa ndu taƴa. On gelike. Donc, an wonɗo hakkunde maɓɓe on, ko an lorrotoo, ko an tampata. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "La taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Ko alaa ganndal kon wota darano ɗun nani, pottito. Ko ɗun ɓuri ma moƴƴande. Ɗun ɗoo mi wasiyoto sukaaɓe ɓe janngaa ɓen, yo ɓe potto. Si tijjaaniya no wele, jokku ton. Si shi'ayaagal no wele, ko an suɓii ɗun. Si ko sunna on welay ma, kan sunna on jokku. Annabi e sahaaba en ko wonnoo e dow mun kon jokku, ko ɗun woni diina kan. Kono ndaaru no janngiraa, no ɓeydoraa anndugol. Wota wonu neɗɗo mo binndun, mo alluhun, mo deftun, daroɗaa hakkunde, subhaanallahi, jogoɗaa weduru wi'aa a senndindiray ko wi'etee kon barooɗi. An a maayidete jooni. On faami? Ko ɗun yimɓe buy no wonde victime, naada hunduko mun e ko alaa e laawol mun. Ko ɗun waɗi min miɗo jarni blogueur ɓe goo, fayda, hiɓe woni ka kan maɓɓe, hiɓe jokki ko ɓe jokki. Mo ɓe yi'i woo hiɓe teddinde. Woɓɓe kadi no aani ton haa no maapi, no haɓɓiti deƴƴay. Ɗun non henndu ndun, hiɗon anndi si ñuguru wi'i sakkoto henndu, ko wiltere mayru ndu woni ɗaɓɓitude. Woɓɓe kadi no ukki ton kadi wi'i sakkoto. Woɓɓe kadi no ƴetti kanji ton. Kono wallahi, musiɗɗo julɗo tedduɗo, kala ko siportata janngu, annda si walla. Naam. Oɗo aaya, firooɓe ɓen firri mo nin, Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Wa lidhalika khalaqahum." Hibrul umma on, Abdullah ibn Abbas maaki, ko nin Allah tagiri yimɓe ɓen, nani? Lurral ngal. Be yimɓe ɓe wona kanji opposé. Si naa ɗun anndotaako. Si tawi goɗɗo jokkaari meere, o wi'a jokki goonga, anndotaako ko hombo yiɗi goonga. On faami? Sabu ko be wowde. No woodi kadi wonɓe wi'ude, haray debaaji yo terte mo be wowlugol, wi'a ko oya jokki kon ko bidiya, yo debaaji waɗe. Kono Lagine taw, en annday taw ko e leydi hay gooto hulaa deba. Min ɗo Abdallah kam won ɗo, hiɗon ngeli miɗo wowno waddude debaaji e chrétien ɓe. Kono mi yahi haa mi tawi, alhamdulillah, woɓɓe no silmude. Wano Pastor David Sierra Leone, Dawood, im Cheikh Dawood, ko e juuɗe an o silmi. Alhamdulillah. Pastor Isa, wi'eteeɗo Imam Isa, o julni Tijjan Kaba Teleren duuɓi 7, président laaminooɗo on Sierra Leone. Ko sabu makko mi yaarayno Sierra Leone julnoygol Tijjan Kaba ka palais, ka State House. Ɗon anndi ɗum hari miɗo kuusa ɗo. Mi yahayno ɗo e alkamsaaje, mi julna juma, mi arta e asewe. Ko e juuɗe an o silmi. Falillahi alhamdu. Buy jaɓi. Eɗen ngeli débat ngon min e mo Sanusi, Gongoore. Min yawno haa mawɓe inni ko mi nanirma kon haa nde mi naniraari goɗɗo. Si mi iwi Senegal, mi aray mi jaabo ma. O yahi o maayi. Allah anndi ko o jaabotono. Allahu akbar. Kono mi taskike, mi tawi jooɗagol ngol debaaji ɗin, hay si ɗi waɗaniima impact an, a heɓii baraaji sabu ko faandiɗaa ko woɓɓe no lorraade sabu majji, yennindira, ayrindira, haasondira. Shi'a e Ahlu Sunna al Jama'a, fewndo Sherif wuurunoo, e ɓe wonno waɗde ɗo debaaji. En nanii debaaji hakkunde maɓɓe Oustaz Mamad Soleil, Docteur Mamad Soleil, en nanii debaaji hakkunde maɓɓe Oustaz Kado, Wuuri. Oustaz Wuuri. Kono ko honɗum résultat hombo ɗi yaltini? Imam Ahmad bun Hanbal no yewti fii ɗum, debaaji ɗin hakkunde yimɓe laawi ɗin, ɗi ɓeydataa sinaa ngayngu e konnaagu hakkunde yimɓe ɓen. Wallahi, nde tawde kullu hizbin bima ladayhim. E penaale kadi, e penaale. Wowlugol kadi, jooɗagol heɓa bakkaatu wowla e hoore goɗɗo fenaande. Sifa ko nanɗen Ceerno Malaaɗo no yewta fii Docteur Mouhamadou Wuri Bari ko feƴƴi kon Yamasa fuu, wallahi wonaa goonga, wonaa non woniri. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, miɗo jooɗii, miɗo fewti ɓe. Ɓaawo Docteur Mouhamadou Wuri Fadi gayni conférence maɓɓe on fii attaayusu silmi, fii weldigal, walla hisindiral hakkunde julɓe ɓen. Mo bee yo wonu ka woni ɗon, kono mo bee yo hisin ɗimmo mun on. Lagine enen en anndaa gereeji fii diina. Hay hakkunde Islaam e tanaa Islaam gere waɗaari Lagine. Enen jihaadiiji ɗi mawɓe men waɗnoo ɗi Lagine ɗoo, ko hakkunde maɓɓe impérialiste ɓe ɓen e colonisateur ɓe ɓen. Wano hakkunde Almaami Boubacar Biro e Noël Balé. E wano hare nden pellel Moodiyaaɓe. E wano nde ɗoo hare nden Talansan en 1725. Ko hakkunde maɓɓe e raneeɓe heeferaaɓe arnooɓe wi'i ɓen ɗanninay Islaam, ñinna keeferaaku. Wallahi. Kono heeferaaɓe wonɓe ɓen Lagine ɗoo, ɓe wonaa julɓe ɓen, haa hannde nanaari ka ɓe piiridi e julɓe. Yeru fii toy waɗaynoo koy Zérékoré ɗoo fof, Ligue on précipitoto, doga yaha, ministère de la sécurité ko wayi muɗum doga yaha wi'a ɓe accee ɗo, vous êtes condamnés de vivre ensemble. Ngal rewɗon wo, vous êtes des Guinéens, vous êtes condamnés de vivre ensemble. Ko ɗum wiyetee attahaycu silmi. A wuuriday e makko hisinaa mo. En anndaa ko woni Palestine, sifa ɗum. En anndaa piiji wonɗi Irak e Iran ka leydi meɗen ɗo. Wota goɗɗo longin ɓiɓɓe Lagine ɗum. En anndaa ɗum. Nous, c'est la paix. Ɓuttu. Ko yen wowlu diina kan ko woni.